Allah, Abraham, God, Christ, na mariitwa jangi jamaingi ja ugeni ni uuma, o ja Were, Enkai, Nyasaye, na kinya Murungu. Mariitwa jaja ni miiriga ya antu ijaejene kiri kionaniria kia inya iiji yumbithagia mwoyo indi itionekaga. Inya iiji niyo bionthe na bionthe nibio inya iiji. Kwou guti riitwa rinenerete ringi, kwona jonthe jarairia gintu kimwe. Twi ja antu no tui twitete na kurugumana tugicujaga uuju utuuraga mwoyo, uria niwe mwoyo na utuuro, iini. Riu ri, guti ndini kana njira cionthe cia untwire na miiriga ya antu bauga ni tui twinka aki twiji njira. Ago ri, imbi ongwa gucwa giki uti nakio? Guti njira ingi tinga ugwe. Njira iu ucujaga ni mwito kiumbe, rugendo rwa gwita kwenka. Twithaureni tumwone Murungu na njira yonthe iria tukuumba kwona njira yawe guti we wiji. Ombire o gintu kionthe kithongome igiita riakio, na arekira untu bwa Kenya na Kenya nkorone cia antu, kenda butikara umenye ngugi iria aritaga kuuma o kiambiriria mwanka muthiro. Nteto iu ciumite iukune ria Mutumiri 3:11. Ibwega.